Ser, frer militan, bonswar. Eski nou anform? Eski nou'n pare pour met li deor 2025? Bann fo profet ki ti dir ki par Desanm 2020, US pou nepli egziste. Ozordi nou le dir ek zot ki US i pli for ki zanmen. Nou le dir avek zot ki zot in kapot ek las. Tou le semenn isi Maison du Peuple, i vin bann dimoun ki ti dan LDS, ki le ozordi donn nou en koudmen pour met li deor. Seselwa, e mon asire ki zot tou ki la, zot in ganny ase avek sa sistenm pouri. Pandan ki dimoun pe ganny difikilte pour fer de bout zwenn, zot, zot pas tou zot letan deor. Zot in ariv staz kot zot fer galibo i netway zot soulye. Zot in war sa portre? Zot depans de milyon zis lo travel. La, sa moman ki nou pe koze la, eski zot konnen kot taxpayers' money pe ganny beze? La Tunisie. La Tunisie kot en delegasyon in monte. E ou konnen mannyer zot in ariv La Tunisie? Dan avyon prive. Lekel prezidan ki'n travel plis dan zistwar nou? I a pe byen pase lo sa kales kase. Lager Ukraine. Zot dir sa rezon zot pa kapab donn nou tou travayer en logmantasyon saler e retir sa 1% lo logmantasyon pansyon. Me eski zot ti konnen ki boner sa lannen, bann minis in fer vini loto nef, jeep nef, e sak jeep i kout 1.4 milyon roupi? Pour nou bann zanfan kapab ganny goute ek en repa par zour, United Seychelles in bezwen met presyon pandan 2 an. I ti servi son bann aktivis, i ti servi son bann aktivis pour denigre nou. Zot ti apel mwan gro goute, zot rapel? Ozordi zot tou zot trankil, labous fermen. Me si pa ti United Seychelles, nou bann zanfan pa ti pou gannyen en repa ek en goute ozordi. Msye René ti dir avek nou, toultan fer sir ki tou zanfan Seselwa i kapab gannyen omwen en repa par zour. Me sa ki fer lapenn ozordi, pour zot ganny sa goute ek en repa, zot bezwen al anrezistre. Zot kapab krwar ozordi dan Sesel, pour ou ganny en lasyet manze, ou bezwen ranpli en form anrezistrasyon. Kot nou pe ale? Ouswa kot nou'n al mal? Ozordi se gras a United Seychelles ki bokou bann lenzistis pe ganny ranverse. Sa kat madanm, si zot la dan ta, nou le zot ekoute. Sa kat madanm ki ti ganny pouse dan larme, si ozordi zot in ganny repran dan larme, se gras a United Seychelles. Fodre nou realize, dousman, dousman, sa parti neoliberal e kapitalis o pouvwar pe esey briz tou nou bann aki. Ler nou tou nou zwenn, ini dan panse, ini dan laksyon, nou kapab fors zot fer kantite keksoz. Nou kapab fer zot aret pous nou pei dan en pi perdi. Alors, annou zwenn pour demande ki zot tir sa logmantasyon pansyon lo nou vyeyar. E arete ek sa demars pour fer laz monte sorti 60 an ziska 65 an. Zot konnen mannyer nurse ek teachers i rente dan sa pei. E la in ler pour zot ganny zot pansyon, ou a dir zot esper ankor 5 an. Annou zwenn pour demande ki tou Seselwa zot ganny zot 13yenm mwan saler. Osi byen ki back pay pour sa 2 an ki zot pa'n gannyen. Zot bezwen ganny sa konman zot drwa e non pa atraver en evalyasyon performans. Sa evalyasyon performans i en maboulouk, i en bat latet pour pa pey travayer Seselwa. Sa ki evalye zot, sa ki evalye zot, ler zot ganny zot gro gratwite toulezan e tou le 5 an. A sak fwa ki nou rod en keksoz pour travayer, zot dir avek nou napa larzan. Bon, ozordi annou dir ek zot kote zot kapab ganny larzan. Premyerman, gro allowance. Dir mwan en pe ki sa bann allowance? Palto. Ki lot allowance? Ledan. Telefonn. Lizye. Kot nou pou ganny larzan? Fodre zot arete travel. Fodre zot arete ek bann proze kapital ki kapab espere. Fodre zot arete fer galiboy, pas siraz lo zot soulye an servan larzan taxpayers. Fodre zot arete fer lekstravagans. Eski zot konnen konbyen vizit, konbyen in koute vizit Kenyatta ek son gran delegasyon? Omwen 10 milyon roupi. Nou depans plis, ouswa preski 10 milyon roupi pour en prezidan ki pe al demisyonnen dan 9 zour. I kler ki'n envit son zanmi pour pas en dernyen sezour isi. Tou keksoz in fer vit vit, ki kargezon kabri pa ti desann. Ser, frer, militan, in plis ki ler ki nou les sa gouvernman konnen ki nou'n ganny ase. Alors, met zot pare ver lafen Oktob, milye Novanm, pour nou fer sa gran lamars pansyon e 13yenm mwan saler. Nou pou fer lavil Victoria krake. Met zot pare pour manman tou lamars dan lavil Victoria, milye Novanm. I nepli ler pour nou dir annou desann. I ler pour nou senpleman desann. Bann ki bezwen esper ankor 5 an pour ganny zot pansyon, annou desann. Bann ki nepli kapab ek sa pri lavi, annou desann. Bann zenn profesyonnel ki pe ganny met deor dan travay, bann zenn profesyonnel US, baze lo ek nou pa ek nou, nou dir ek zot, desann zot osi. Bann ki pe esper vitam aeternam en morso later ek en lakaz, akoz sa gouvernman napa en proze lakaz a se moman, nou dir annou desann. Ozordi, State House, nou annan nou en prezidan koup riban. I pas partou, i koup riban tou bann proze ki US in konmanse. Sa i en lot rezon akoz nou bezwen tir li. Bann ki pe ganny difikilte pour pey bis, annou desann. Bann carers ki ganny met deor, ouswa ki ozordi pa pe kapab pran zot public holidays. Annou desann. Bann zenn ki pa sir, ouswa napa lasirans, ki apartir lannen prosenn, zot pou bezwen pran loan pour al etidye aletranze. Annou desann. Nou bann biznesmenn ki pe ganny met deor la anba kot playground, pe ganny demande pour sorti, pour zot kapab pran sa landrwa pour donn zot bann nouvo zanmi. Nou dir zot, zot osi desann. Ofet, tou bann biznesmenn ki'n bezwen ferm zot biznes akoz sa politik finansyer LDS, zot tou annou desann. Tou bann ki anraze ek sa gouvernman. Konbyen zot ki anraze ek sa gouvernman? Zot tou, annou desann milye Novanm pour manman tou lamars dan lavil Victoria. Pa oubliye, nou konman Kretyen, Zezi Kri ti dir avek nou, ne perds pas. Annou pa per nanryen. I pe sey fer senm lafreyer dan Sesel. Me nou, fodre pa ki nou per. Apre ki nou'n met bokou presyon, sirtou dan Lasanble Nasyonal, pour zot soulaz soufrans sa pep, zot in vin avek bann mezir tanporer pour soulaz sa pep. Me pour zot kapab ganny 50 roupi, zot bezwen ranpli 25 form, depans 1000 roupi lo transpor, zis pour zot ganny imilye ek gro mo, not approved. An plis, pour nou, i toultan tanporer. Tandis ki pour zot, gro logmantasyon saler, 40 000 roupi par mwan, par minis, ki fer 39 milyon dan 5 an. Sa i permanan. Se pour sa rezon ki ozordi, bokou Seselwa pe dir ek zot, pran zot 50 roupi. Nou tors. Annou alim nou tors. Zot konnen akoz mon pe alim sa tors? Mon pe kler dan pye dibwa pour gete si Tim Ibou pa la. Konmsi napa ase problenm dan nou pei, zot in konmans teroriz sivilyen. Konmela dimoun i met zot alarm 4 er 30. Akoz se ler ki Tim Ibou i frape. Kas ou lakaz, bat ou, e la tou dernyerman menm shoot ou. Me zanmen nou tande ki kantite drog zot in tyonbo. Zanmen nou tande lekel sa bann dimoun dan Tim Ibou. Akoz la ozordi nou annan lenformasyon ki osi enkli bann mersener Larisi ek Nepale. Vwala ki arive ler ou fer larme fer travay lapolis. Nou pep ozordi pe kriy ayoyo, i fer mal. Nou ti warn zot, nou ti dir zot, sa zafer la, dokter pa opere. Ni menm Dokter Fanny ki en sirizyen pa opere. Ozordi nou deside fer en mini rally. Ki nou vwar? Drone pe pase pe get nou. Nou anvoy zot fer fout ek zot drone. Zot ti kapab anvoy obzervater vin isi. Akoz sa bann dimoun ki la ozordi nepli per. Nou anonse ki nou pe al fer mini rally, State House i panik. Zanmen dan nou listwar nou'n deza vwar sitan kantite aktivite organize parey ozordi. Se en siny lafreyer. Louvertir nouvo stad popiler, nouvo stad lanmizik, ki ti sipoze fer le 1 Oktob, zot in deside fer ozordi, an krwayan ki zot, zot pa pou vin la, pou al laba. Me annou dir ek zot, nou pli kontan US ki zanmen. E ki nou pli determinen pour tir li 2025. Sa msye dan fon son leker, i konnen i pou la zis en term. Me atansyon, ser frer militan. Lenformasyon ki nou annan, se ki risk i fer eleksyon boner. Akoz lekonomi ozordi dan ICU, e 2025 i pou dan lakaz mor. Fodre pa ki nou krwar ki pou fasil. Sa msye byento pou konmans pas dimyel pour esey anbet sa pep. Parey i ti anbet sa pep dernyen eleksyon avek bann fo promes. Fodre nou koz ek nou pep. Les zot konnen ki lentansyon sa gouvernman se pour anbet zot ozordi, pour zot kapab reste ankor 5 an o pouvwar, pour zot kontinyen avek zot polisi liberal kapitalis. Eski nou pou tann zot? Alor, annou retourn dan distrik. Koz avek nou bann dimoun. Koz ek zot lo dekadans sa pei. Koz ek zot lo nesesite pour tir li 2025. Montre dimoun ki US i le sel opsyon pour Sesel. Pour sa gouvernman konnen finalman ki nou, nou pa'n lekol ek Mère Couleuvre ouswa Miss Lezard. Montre dimoun ki US i sel opsyon pour Sesel. Dan linite nou pou fer li. Nou fer li sa. Me fodre nou ini. Fodre nou travay ansanm. En lafors. Napa lafors pli for ki United Seychelles ler i ini. Se pour sa rezon ki pe esey diviz nou. Me pa pou posib pour li diviz nou. Alors, mon ava dir avek zot, mersi pour zot vini ozordi. Anmiz zot. E randevou, randevou, mazin randevou kan? Pour nou lamars. Pour nou lamars an Novanm dan lavil. Fodre nou tou nou desann e fer li tranble anler State House. E nou dezyenm mini rally, nou pou fer byento dan Was Mahé. Kot ankor nou ekspekte zot vin an gran nonm. Avan mon terminen, mon pou demann zot pour obzerv 1 minit silans pour lanmor Madanm Benstrong. Madanm Benstrong ti en gran militan e en gran siporter ziska dernyen moman. Ler mon ti war li, i ti pe ankor pe koz lo US. Alor, annou obzerv 1 minit silans. OK, mersi bokou. À la prochaine fois. 2025 nou pou tir li. 2025 nou pou tir li. 2025 nou pou tir li, tir li, tir li, tir li. Nou pale, nou pale, nou pale, nou pale, nou pale. Nou pale, nou pale, nou pale, nou pale, nou pale. En prezidan ki koz mansonz, nou pale, non, nou pale, tou dimoun pe dir nou pale. Apre enn, de, trwa, nou desann, nou sante. Kan nou desann dan lavil, nou monte, nou lafors monte, nou tou nou pale, nou koman nou pale. Desann dan lavil, nou monte, nou lafors monte, li ki nou pale, li koman nou prezidan sante. Rebel out, rebel out, rebel out. Rebel out, rebel out, rebel out. Ki sa ki nou pa ti le, lape arive. Ou pa nou al lot kote, nou les arive. Partou kot nou pase dan